Subscribe channel KS TV sekarang juga ya. Dan klik lonceng, biar nggak ketinggalan update video terkininya KS TV. Sementara itu di Kediri, Polres Kediri Kota mendirikan sebuah gapura kokoh di pintu masuk markas. Yang menarik dari bangunan ini adalah adanya bentuk gunungan dan burung Garuda yang dikonsep natural dengan makna ajakan menjaga persatuan dan kesatuan bangsa di tengah perbedaan suku, agama, dan golongan. Polres Kediri Kota turut serta dalam mengikuti agenda Festival Gapura Cinta Negeri tahun 2019. Gapura yang didirikan di depan markas Polres Kediri Kota ini mengusung konsep natural dengan ornamen dua buah gunungan khas Kediri pada bagian pilarnya. Pada bangunan tersebut terdapat burung Garuda yang mencengkeram Bhinneka Tunggal Ika. Ikon tersebut melambangkan keragaman suku budaya yang bersatu dalam wadah persatuan dan kesatuan Indonesia. AKBP Anton Haryadi Kapolres Kediri Kota mengatakan, pembangunan Gapura Cinta Negeri ini dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-74. Selain itu, juga sebagai wujud syukur dan mengapresiasi para pejuang. Dalam rangka memeriahkan hari kemerdekaan yang ke-74, Polres Kediri Kota beserta jajarannya, beserta komite jajaran, kami membangun Gapura. Ini sebagai tanda wujud syukur dan juga mengapresiasi perjuangan daripada para pendahulu kita. Kami membangun Gapura dengan lambang burung Garuda Pancasila yang menunjukkan bahwa kita ini bangsa Indonesia itu Bhinneka Tunggal Ika, ya, berbeda-beda tetapi tetap satu. Kemudian juga di sana dituliskan tema HUT yang ke-74 ini, yaitu SDM Unggul Indonesia Maju. Ini dalam rangka memeriahkan hari kemerdekaan yang ke-74. Untuk konsepnya sendiri apa dan ini? Konsepnya kita mengusung khas Kediri, ya, kita gunungan ya, khasnya Kediri. Ada pesan yang 100% atau masih ada perubahan? Ya, ini insya Allah sudah 95% ya, 20% masih ada yang harus kita khususnya masalah penjahayaan biar malam hari lebih kelihatan lebih meriah. Desainernya siapa Pak? Ya, Yang mendesain siapa? Arsiteknya? ya dari teman-teman ya, dari teman-teman dari para kasat, pembukaan, kemudian diwujudkan sama event organizer. Gitu. untuk maknanya dan di balik ini, makna dari konsep gunungan ini dan Ya, maknanya tentunya dengan gambar burung Garuda Pancasila tentunya memaknakan bahwa kita ini berbeda-beda tetapi tetap satu. Ya, kemudian gunungan ini juga menunjukkan bahwa ini dari Kediri. Pembangunan Gapura Cinta Negeri tersebut juga diikuti oleh Polsek jajaran Polres Kediri Kota. Masing-masing polsek diberi kebebasan dalam berkreasi membangun gapura. Dari Kediri, Yanuar Dedi, KS TV. Subscribe channel KS TV sekarang juga ya. Dan klik lonceng, biar nggak ketinggalan update video terkininya KS TV.